Hey, look, ever since you left, man, I swear this shit don't feel the same. I've been up all night since looking back on who to blame. Spending time up in my head that I was ghosting you. Now I can't keep up. Clear to te, si Baivik ule. Tunchum chu video masalama karon dito Donald Trump chan tu te le chan lau tu te karon soyang deuh khan tunchima hian celebrities western celebrities how hian tu zok nge an Trump nge Biden tun election a hian Trump nge Biden an vote zok ti kan shatlan theina turin milar te chan zok chungchang vel karon soidon ni amasabera chuan Cardi B nia Cardi B chang hian chan phot te ang Rapper lar tak mizo zinga po mizo chalai zinga po lar MMA Cardi B hian in thlan na chan ani tak ma khan Cardi B chuan Biden a chan zok ti confirm nan ti chian nan Biden a endorse video chu IG ate post nge ni kha tin November ni khan offense ne na vote thak vek turin a shil lomboka Trump parole na hnuaya a kham to thu te po asoi lang tel boka Trump a chong chwa apia nga aril ro hnual vek chin thu te asoi hial bokani Cardi B hian Trump hi a chan lo hle a adu lo hle boka offense ne na chuan Biden vote tu te point ati nge ni panina chuan Beyonce po hi Biden lam chang thau ani po hian azeption lo tungi a vote ti perception lova Biden marks vo in chu IG lama aposa a vote thu atar lang tel nge ni Texas mi puite chu vote thak vek turin Beyonce hian asom boka tin Biden le Beyonce te hi anin huat lo mel khop maya Obama le lai chang to khan ani pani hi chuan lawin she chabe viau to ni na lang Pathumna chuan zai thiam mai Lady Gaga nia Lady Gaga po hi Biden lam chang bokania ani phei hi chu campaign na tha tho na sa hle artist zinga chuan tha tho na sa perpol tian soi kha ani hiala Trump hi atlak lo ahlau ani Pennsylvania Biden tan campaign atina sa hle a campaign na sa hle a social media lama po Biden lampang hi chu a post photo boka tin ani po hi anin ko ngai hle Trump chu asoi chene hle bokani Gaga hian Trump chu mei che taksa du na lai khoi sak chin ani thu te asoi tel hial boka Biden chu mi chania vote turani ti te point offense te ashil lom boka Gaga hi chuan Trump hi chu a hwat na re to a LGBT vel wang khan a hol hle ni Palina chuan reality star Jay Cutler ani vele thunga ani ero Trump supporter ani atilang nasa hle boka Instagram story lama te po Trump a support thu te hi a post ve to boka Jay Cutler hian amilar pui pakhat Niklaus Instagram story chu a screenshot a Niklaus chuan IG a chuan Trump a chat ziate a fel ziate a rin tlak ziate a soya chu a soina chu Jay chuan a lo screenshot a ti chuan Instagram story lama repost ve tani pangana chuan Brett ania ani po hi Trump supporter thawnia a Twitter lama Trump a vote tu thu vel asoya a fakhle poka Trump chu mi puiling tak mitai matak le mani thu soya dinghet mi ania mi fing tak ania ramtana in pezo belani thu te po a tweet nge bok ani pani po hi anin ko nge hle bok parugna chuan Friends star Timate ang TV show reality chu ni chialawa TV show lar tak Friends mi Jennifer Aniston kakan siang chu actress ani po hi Biden lam chang ania Instagram lama chuan Biden a vote thu asoya azeption law a followers chu Trump a chat la uzia le racist ziate a shit na sa hle bok ani Pasarina chuan Jennifer Aniston le Angelina Jolie te pasal hlui Brad Pitt po in Biden a chan hle Biden chu mi chat kania apui tlinga America ram tung ding le turin atling to ka mipui angkhat vekina ena mipui aza thiam thele ani tin Biden chu fak hle bokani ani po hian a vote don ti chiang rengani parukna chuan video masalama Trump du tu te le du lo tu te ka post rum khan kid rock hi karon soitel to Trump du tu te zinga mi ani thu kha karon tar lang to kumsang ni som ni thleng point Trump hi ala chanrenga ala support ringa ala vote ring buka Michigan lama a thei to palo chwa pui ve Trump campaign na te po a tho hlok ber te zinga mi ani hial bokani pakwana chuan rapper lam ni ve thunga rapper zinga hian Trump
support tu thein om ve ne unewa internal lil way nang te po tun chum hi chu lil pump chungchang kan soi ve thung do na a lil way lo zong in a pump ang zong han kan soi ve thung do ni pakwana chuan lil pump ani a lil pump hian Trump hi a support MMA Biden ero a khove hle thunga ni a chan chu chia chungchang ve la han Biden hi ati thei chak lo ve thunga Instagram story lama po Trump a support zia atar lang fo bokani kha ma se chu model lar tak mai Bella Hadid chuan alo kablet ve sak boka a repost sak nge a Biden a chan lo wangin le Trump a support of wangin Bella Hadid chuan lil pump hi a musit le bok ani an lar ve le bok kha ani pani hi somna chuan actor Tom Hanks ania ani po hi Biden lamchang ania Biden lamchang mai po ni lovin Biden a chan chatak ania anu pa ve hi anin me sha chle ani Biden tan chan alana sa le bok som pakhat na chuan zai thiam Taylor Swift ania ani hi chu Trump hotu te la jinga langsar ber te po niang chu a chan zo ma hian a thup lem lova Trump hi a social fawa a kap fo bokani a chan bul pui bera chuan LGBT kha ani kan di thayang chu Taylor Swift hian LGBT community kha a support miawani tin Instagram lama po Biden a vote tu thu kha lo soi lok diam to a vote don ti chiang boka Kamala nen khan a vote ti a chiang ani a chan chu a tran thu kha soi ve boka offense ni na vote te po in alo ti lom to boka alandan chuan milar te hian an social media hi an mangchang kai hle ani hetiang ang election a po hian an fenseri rusu khetnan an mang ti te po in soila kan sei warma malawang chu so panina chuan Jennifer Lawrence ania Hunger Games star Jennifer Lawrence po in V magazine kaltlangin Biden a fak le a Kamala Harris le Joe Biden a vote tur thu alo soi lok to a chan chu Trump a hwat em wangani so pathumna chuan actor Jon Voight ania ani hi chu Trump supporter ru mai khania atira chang to rengin Trump tan hian ading chara Biden chu evil ti in a soi hiala Biden hi ati thei chak lo ve thungani Trump chu midik zo kania rintlak zo kania achak nge ngai tin John hian lo soi to Biden ero a hot leya chu azeption lo so palina chuan Kirsty ania ani po hi Trump supporter lar takania Trump supporter wanga haters nei pha yal bokhania masi komsani somni thleng po in Trump tan alading reng thawani Kirsty chuan Trump adu chan atwita politician ani lawa kumlikal ta po khan chu wangbok chon ka vota tuna po chu wangbok chon ka vote le ang ti in alo soilok to ani so pangana chuan Stacey Dashania ani hian a Twitter bio lama Women for Trump ti ada a chu chuan Trump supporter ni zia atilang chiang hle ani hi Democrats lammi alo ni ve to china ma se Barack Obama wangin Republicans ani to zoka achan chu Stacey ngai dan chuan Barack Obama kha gender tu angin angaya chutiang chuan asoi boka adu te chiam lo bokani som parukna chuan rapper 50 Cent ani a ani po hi Trump supporter thawnia Trump a vote tur thu alo soi photo china a vote boka tin 50 Cent po lil pump nen an ngai danain anga chia chungchang wangin Biden andu lo ve bokani so pasarina chuan Superman angalo changve to actor Dean Cain ania ani hi Trump supporter ania kumsani som baruka po khan Trump a vote to a kumsani somnia po a vote le tur thu alo soi to bokani Superman anga lo changve to din hian Trump tlugzo tur tu ma an omlo thu alo soi to a Democratic candidate zongjong zinga du pakhat ma anei lo thu asoi bok ani so parana chuan Dwayne Johnson ni a darok tia kan shadlar Dwayne Johnson hian Biden lam achang ve thunga ama chuan Democrat stan le Republican tan a vote ve to china mase ton chum chu Trump a Joe Biden a thlang ve thunga a chan chu Joe Biden hi arin tlak zok arin wangani ramtana achat arin thu asoi boka chuti rualin Trump ero asel shan lawani sumpakwana chuan Stephen Curry nia ani hi Christian basketballer la takhania Trump a khove boka Trump a huat wang po khan alarve viau bok Biden a vote tu thua soya ani le anu puite chuan video siamin ta chuan a fa te tan le achung ko tan Biden a vote tu thu alo soi to bokan video post polar hle ani somni na chuan Ted ani a ani hi chu Trump supporter ani vele thunga
pathianin Donald Trump hi aron tira ni tia soi chintu khani a tet chuan America ram plus hetur ding tu chu Trump ani a pathian miruat ani thu asoi fau chidani tin US president to zong zinga le ni to zong zinga Donald Trump hi a chat ber thu asoi bok ole khati song kha tun chumatan chuan ni se karon soi pia lama khan soi lo tam takan lo omboka artist zinga Biden mo Trump zok chan tam takan la omboka ma se khang ho kha alang sar zual ho le nga event mi te nga event zual ho chuan ni a engkinan Biden supporter kala soi lo zinga chuan Selena Gomez te angte Miley Cyrus te Demi Lovato angte antam ma Camila Cabello te po Biden lamchangan niya chuti rualin Trump supporter po milar zinga tam takan ombok ani soi fixen ani lava ma se khang mi som ni ho khatsu lana ve tak ru ve tak ho anni a Lady Gaga ang phei khatsu tun electiona tha thona saber artist zinga tha thona saber pol ang an thlan hial kha ani vea chu wangin khang karon soi bik te ang khatsu tlema mi te na poina an shiat lar deu ho electiona ri ru pinasa ho titiang chutiang ho bik su anni wale thletu te zong chunga lom thu ka soya in hulu taksenga ka video te minlo nga thlang sakchina wangin kaloma chuan video dang nen karon kirle fa di be se ti ang thletu te zong chunga kalome